Yo, ibihe vyiza ko nagoze kuko kuri uje tsama nibaza ko mumeze fresh. Twagarutse rero mu ibiganiro vya entertainment turayagira byaraze muri rusange. Ndiko n'imisori ibiri myiza. All the way from the new talent Vision TV. Niba tuzakuba turi kumwe rero muze tubane ndabakira kugira ngo ibintu bigeneze. Mumeze neza? Fresh sana. Amakuru y'iminsi. Turashima kabisa. Mundamukiriza abantu baje. Yeah, my people ndabara mukitse ni Gypsy and the best nkuko babibutse kuva kuri The Talent Vision TV. Nagiriwe ko ryo gutumirwa he kuri Nuja Entertainment. Yo. Ni Mr. Odabe. Ubwa mbere ku ncuro hano. Ndaje ndi kumwe na Nuja hano. Nuja Entertainment. Odabe. Nujya mbere tubonanye kandi tubonaniye mu kiganiro. Ni ibintu byiza. Tubonanye rimwe guys, duhuriye muri content tuje gukora ibiganiro. Nitwari tuzinanye. Uyu munsi rero sishobora kumenya umuntu atuyobora cyangwa umuntu aduhuza. Agakemanyi tuzakugata donc umwanza gutanga agakemanyi sibyo ariko dushaka umuntu atwugura agakemanyi nabakiye nk'umuntu musanze mu rugo kame nabakiye jewe ndakunda iyo duhuye turi abantu twese tungana uko nukuvuga rero yangeso yanyu yo kumpaririza yo kutemera ngo aho nshiza bariho mushira oya bivana n'umuntu yose azayemereza rero sasa wewe twatumiwe kuri Nuja nivyo ariko nivyari mu migambi duhuriye mu kiganiro rero sasa ikibazo kiza kuhaba Odabe n'umuntu harira tonda oya none erega nta muntu yo hava yemera ibintu atabona ko yokwemera okay reka rero tungira aza kutwemeza bro ibijanye no guharira si guharira ahubwo je mbabazwa n'umuntu ushobora gusigurira ikintu ko amata yera kanyemeza ko yirabura kandi mbona ko erega hari umuntu n'ubunda kugira ati amata arirabura kandi akabikwemeza mpaka uvyemera yego cyane oya twe rero nitwemera ibintu atari byo anyway mumeze neza ariko tumeze fresh yes mwisangere kuri Nuja Talent twari dufite byinshi twoyagako ariko rero nkuno mu Odabe yego Odabe niwe rero arikunda Nuja arikunda ariko aranywa wenyene erega ahoko gusa turabakira inyuma urako mwasanze nimba atari banga ko kantu nagakuri kuranye jewe akanakaye epfo kuva ryari kiri mu porogama irafisa agafuro kubera kabisa yes Odabe yes nikiye kintu zaniye abakunzi ba Nuja muri rusange n'ubu Gypsy mbo jewe muri rusange kwanza ico notangurirako ndabaramukije kandi cyane kandi one love hama musupporting Nuja kweli yego no mwana mwiza yadufashe fresh yatwakiriye neza twakunze ukuntu yatwakiye neza kweli yadusororeye nubwo ariko ari intwano bunyene yonyine ko twe twahijiji twagize behind the scene hariya mwisi wo mwari rero mu mushigikire mu mukunde haba ibyo tubazaniye navyo muraza kubyumva mugumane natwe of course we nawe kurenga wacu Gypsy and the best impano mu mpano nkuko muvyumva nyene ni impano mu mpano kabisa so rero jewe nkuko bisanzwe sinovuga ngo ndabazana ibintu biri big birenze ariko ahantu ndi vraiment hama hari vibe so rero ico nobwira umuntu uze gukora mu video kubera yuko uzobomvye umunezero bro kuyiraba yose niyo mahirwe ufise anyway it's me that I'm going to open the piece rero nije ngomba nugu uyu munsi rero bwiza umujama ndabizi ko uzi icongereza kuri Nuja Entertainment ndibaza ururimi si cyane oya man uyu munsi rero mwashize hagati reka ndamugurire nibakoze cyane ndafise akabazo ngize imisi nibaza mu bajene hariya uyu munsi nshaka tuyage ku kintu kijanye no gutera imbere ku kintu kijanye n'ubuzima bw'abantu muri rusange ndafise akabazo rongize imisi nibaza mbega hajya gutunga ni gukora cyane canke ni chance ni migisha Imana ikugururira mbedo jengira bariza muri rusangi okay reka duhere kuri wewe watwakira mbega gutera imbere ni gukora cyane canke ni migisha icesi inzira y'Imana ikugurukira fise inzira zirinza kubicisha muri kana kwereka yego cyane ndashobora hari abantu bakoze n'abantu benshi bazi kubita manuka ariko byanze hari n'ubundi rujene gwaje gufite imyaka 20 urakoze akantu kamwe bicaye bito ahubwo iki kintu rena sanze ari chance ikindi na ntushobora gutera imbere utanunzo
nako je nubwo ntayinwa gusa nzotera imbere gusa ntushobora gutera imbere utanywa inzoga. Reka twumvirize Gibson nawe namaze kumva uhengamiye Okay, ndakuzana mu kaga uvuze yuko ngo gutera imbere no gukora cyane cyane ni chance. Ego. So ikintu cyambere cyo kugira ngo ushobore gutera imbere. Ego. Ni mu mutwe. Uvuze mu mutwe twese imitwe turi. None abatateye imbere nta mutwe bagira. Reka ndakubwiye ndiko ndaza bro. Kugira ngo ushobore gutera imbere no mutwe. Kuvuga simvuze uwo mutwe. Twese imitwe iri. Ukuntu wiyumvira n'ikicyo. Mindset yawe wiyumvira gute? Mbega ufite target yawe kugira ngo ushobore gutera imbere. Banasanze yuko basi for example yego umuyede no umuntu akora cyane bro sinzi kurana nk'ahantu bariko waka ishanti ya etage kana kuduza iryabeta niyo wayo uriko uraduza iryabeta bimbaze je ndabizi urana wakoranye n'umufundi yiyemera nubwo agahereka murya arakubwira ati ngunyagazi yego kugira ngo ushobore gutera imbere icambere no kwinjira kubera iki umuzungu turetse n'umuzungu umubosi arashobora gutera imbere akaguma yinjiza ama miliyoni atigera ava muhira ari he muhira kukamashini mu mutwe byose ni mu mutwe bro. Okay, aho rero gutera imbere ikintu gihari ico nitugihuriza hari umuntu ashobora gutera imbere kubera umviriza reka gukora cyane gukora cyane ntabwo gutunga cyangwa gutera imbere ntabwo ari mind. Hari abantu benshi bafise mind bafise ubwenge bazi ibiharuro bapanga n'ubuzima bakabushira mu biharuro ariko bafungiye bake. Reka nakwereke yatanze fact yi naza na fact yawe kandi mbo je ndemeza neza yuko gutera imbere si mindset si gukora cyane si ubuhinga ni chance ni inzira y'Imana ikugururira mugabo ugakora ushika ego bo hari ibintu sivyo nakubwiye hari umuntu usanga amaze imyaka myinshi akora yarabaye umudandaza araba umukinyi byo ugasanga hari akajene kaje gatanguje akantu runaka ego akantu karakunze ego watire nziza aje man ugasanga nejo niho byatangiye guca gukora ibiganiro uri kuranwa deja niko bimeze oya nawe ntakima inani sivyo kabisa icyo gituma nenda kubwira ati ni chance hari umuntu aza akikora ikintu kimwe birakunda ndamuzanye ni chance bro ndamuzanye ni chance asigaye wewe umviriza bivana komeza ibiganiro ntavyemeye ego cyane ego zirabamwe ariko sinozagarara ko cyane kubera ko je ndi umuntu arabira mu buzima busanzwe acha nifashisha na Bible Bibiliya murayemera ego cyane gose none umviriza nta kimwe twese n'ibitabo nta no muri Bibiliya handitse ngo nzohezagira ibikorwa by'amaboko yanyu ego bo urashobora gukora nturo nikuvuga bana ego uriko urakora nturo nibishikwa ko ntucuye bagukora ugumukora ariko ya date igeze bro nawe uribu cyane waruhi itegerezwa kugera mu gihe cy'intege reka nakore hama abapfuye badatunze bakoze akazi imyaka 20 nabo hari abavye bapfuye badakoze ku miliyoni akoze akazi imyaka 20 mugabo kandi barakoze iyo tariki ntihari iyo tariki kuvuga ngo Imana yavuze ngo ntihari iyo tariki bro irahari oya we yavuze ngo urakora basi nababajije rijya jambo rivuga ngo nzohezagira ibikorwa by'amako yanyu muravyemera turaryemera none si wamugisha nyene ya chance twakubwira ni mihezagiro y'Imana izoza wicaye ntibisaba ko manzi ugakora no sinakubwiye ko chance one nukora ni chance ziburi kurakora nivyo binakubwiye by'umujene ashobora kuba ni chance iza by'umujene abashobora kuba ari karakora akantu kibi turashobora gukora akazi je nawe tukaronka amahera angana kandi twese ntituyonone tukayaziganya ariko wowe ukagura inka na je nkagura inka wewe inka yiwawe ikavyara je inka yiwanje igapfa ikavamwo kandi mwese mwaye mufise gahunda ubu nyene boshobora kuduha amahera amwe angana tukubaka inzu ukayubaka heza ikarama nanje nkayubaka ahantu amazi akazohatera igatwagwa so uri kuvuga ngo wavuza idebe yo gutera biriko bigaruka kuri ya mind biriko bigaruka ahantu hagize none ikarama ahandi hagize reka nakwereka urashobora no kubaka ava yuko wubaka numanza kuraba parcelle yawe ahantu iri hamukavuga hari abantu bubatse ahantu heza muga amazi yaraduze hariho n'abantu bubatse muga hari heza kubera iki batamanje kwiyumvira cyane hano eske mu myaka imbere haza hameze gute uri kurakora ikintu amaze kwiyumvira urakoze consequence wana no ngahacuri wana homanyu kandi atangurane namwe agomba benya mu gihe ego so agagiwa uraba kicho kibaro cyo wavuze cyo gutera imbere abajene badukurikira ego cyane urumva hari abajene badukurikirana bavuga ati
tuba twarabuze abantu batuganiriza ku bintu byo gutera imbere Ego we cyane. nk'akahe kamo batera Mbo jewe ku ruhande rw'iwanje ndamaze gukora kandi ndakora kandi yigiragiza ibintu byinshi ariko sibyo amahera ndayaronka ni bon nkugurukirwa bikongera bikagirane bigaparangana sibyo ariko ntibisigura yuko ntazotera imbere ireveren zotera imbere ariko ndacagize iki ndacandorere rero icyo notera kamo nk'abajene dukore cyane sibyo gitube ibinebwe ngo gutera imbere ngo ni chance oya urakora hanyuma ukarorera ariko nibisigura yuko iyo ubonye byanse uca wihebura ngo wihebe uvemo oya ngo mukora ariko gutera imbere nta buhinga bubamwe jewe ikintu notera kama abajene c'est vrai ikintu by'abajene turakwiye gukora cyane nivyo ariko ikindi kintu abajene vraiment suvuga ngo twese turinebwe ari abajene bakora ariko turakeneye n'abantu baduha gukaje twese turakora uti kubera impamvu zati turakeneye abantu baduha gukaje n'umujene ashobora gukreya ikintu bro ugiye gupropose umuntu w'umupapa afise amahera kubera yuko ivyumviro vyiwe bidasa n'ivyiwawe ibintu vyiwawe agaca bisuzuma bo rero ikintu notera kamo n'abantu bafise amahera basaba bigejeje umuntu aje kuguha icyiyumviro mwumvirize apana guca usuzugura yuko ivyo ntibisigura yuko ivyo udatahura bitabaho no birabaho ahubwo wewe gerageza urabe iyo bigana naho umwereka inzira zifadika kugira ngo yangu urumva ngo ikwereka mindset yabo man iri different ni wacu cyane gose ibaza n'ibiboro byo gukora byo kumbuga bro hariya bakivuga ko ari ubutandero mu buravye imiryango ukabona umugore n'umugabo birirwa barakoma indunduru ku makamera bariko barakora ama content agiye atandukanye umugore yiyubashe bari inzu mugo gasanga agira mu kimodoka ciza no babaza yagikuye ahubwo naje ikibazo fise kubera iki namba hari abantu bakivuga yuko ibintu by'imbuga ari ubutandero kubera iki hari abamama biyubashe abapapa biyubashe bakibikora ava yuko ujudging umuntu manza wiyumvira umanzura ati bimaze gukora abandi nta bantu benshi man benshi baba miliyoneri nico gituma uzubona nk'umuntu aje ngaha kuri video kazona ravi ngo nyababaje ngo babuze icyo bakora icyo dukora ni iki nyene bro kuko iyo umuntu ikintu umaze kuciheberaga man umwanya wawe ukavuga ati umwanya wanje ndawujanye namba ari muri YouTube muri social media first of all uri kugaragaza talent yawe ikindi naco uri kurafasha abantu bro ibiboro dukora man birafasha abantu benshi cyane hari abantu babashaka kugira mu mutwe bakarabusobanira they don't judge anyone daba mushigikire impano kwiri kose namba umuntu aje gupropose mushigikire ubwo bufarse rega buracyari mu bantu ariko gusa nanje ndaguyendagarutse n'abafana sibo ifoke natwebwe ku ruhande rw'iwacu tugira iki none si bwa bufarse niko ndavuga bisaba yuko dukora content zimeze neza ziryoshe kuko ugerageje kuraba imbuga mwino minsi bazigize ihuriro nyagiro ry'ibiterasoni ry'ibyari byo byose by'ibintu byose sibyo ubu rero ni nayo mpamvu ubona kugira abantu bakugirira icizere usanga ari ibintu bigize iki bigoye cyane namwe rero abo muzoza muragenda murahura nabo mubabwire bakora ibintu bizima byubaka bifasha abantu yego cyane murakoze n'ibyo yes nuko bimeze yo bantu b'Imana rero bari kumwe n'ino misore ariko ndazi hakenewe part 2 kubera ko bano basore umwanya dukoze ntubereye ariko kubera nyene kiniki kubera ko tutabipanze niki twahuriye ahantu turavuga ati dushaka kugenda dukoze tuzoba kwita part 2 don't miss too much kabisa tuwashimira abantu bariko muradukurira kuri Nuja Entertainment uko mwabonye ni part 1 muzona part 2 rero ikintu tubasaba muri bwa munyene mu gushigikira abajene mu gushigikira urwaruka gira subscribe usharinga iyi video mu bantu benshi bagiye batandukanye kubera ko ndisi yuko ibintu twavuze ni ibintu biri real life tubamo rero mugende mushigikire Nuja Entertainment muri rusangi ibintu bibanda bimera neza cyo ku ruhande rwanje ndashimiye kuba banyakiye kuri Nuja Entertainment shimire na Odabe yemeye ko tuzakora Nuja Entertainment yani Mr Odabe Odabe yego cyane ya vibe yari hari so rero mugende mukurikirana Nuja Entertainment imbuga zose Nuja Entertainment muzobona na part 2 izo imeze fresh nababwiye ko hano ndi aguma ari vibe imiriro wewe abakozi ba Nuja Entertainment sivyo let's go kubera ko twarakwije umwaka and kandi hariyo n'akantu mutakoze jo na yise anniversaire behind the camera bro behind the camera tuzozana impene yose ngaha adusangire n'abakozi ya kabisa karatoyi kunywa Jesse